Hi guys, welcome back to my channel. Balik lagi sama aku Laisa. Di video kali ini aku bakal bikin video tutorial cara untuk menambahkan musik atau lagu di Instagram Story. Nah, langsung aja teman-teman buka Google Play Store, terus update dulu aplikasi Instagramnya. Nah, kalau udah, sekarang kalian bisa buka aplikasi Instagramnya. Nah, terus di sini kalian bisa bikin story Instagramnya seperti biasa. Nah, ini aku udah bikin story-nya dan sekarang kita klik icon di atas. Pilih bagian tab musik. Nah, nanti akan muncul nih bermacam-macam pilihan musik atau lagu yang bisa kita tambahkan untuk story Instagram kita. Atau kalian bisa search aja di bagian atas judul lagu yang kalian suka. Nah, aku mau pakai lagu yang ini. Nah, nanti tampilannya seperti ini. Dia akan keluar sekalian dengan liriknya kayak gitu. Dan kalian bisa ubah juga nih untuk font dari teksnya itu. Bisa kalian ubah aja di bagian bawah. Nah, di sini kayak gini juga ada nih. Kalau aku sih pakai teks kayak gini aja. Dan untuk warnanya juga bisa diubah nih, di bagian atas itu ada icon colors, kalian bisa klik dan kalian bisa ubah warna yang kalian suka. Terus untuk durasi dari lagunya juga kalian bisa atur di bagian mana lagu yang mau kalian pakai kayak gitu. Nah, kalau memang udah cocok, udah oke, kalian bisa checklist dan kalian bisa sesuaikan posisi teksnya ini. Nah, ini kayak gini ya hasilnya teman-teman. Kalau udah, kalian bisa langsung posting aja story-nya seperti biasa. Oke guys, jadi segini aja tutorial dari aku. Semoga video kali ini bisa bermanfaat buat kalian semua. Thank you so much for watching and see you guys on my next video. Bye-bye.